phakamise Thixo olungileyo ukuze isandla samsana kusindisa. Ndicela amandla, ndicela amandla, ndicela amandla Thixo olungileyo, ndicela amandla mthetheleli. Ngenelela moya wokulunga, ngenelela, ngenelela, ngenelela Nkulunkulu, ngenelela Thixo olungileyo kwifemeli zabo. Ngena kumakhaya ngamakhaya Thixo olungileyo, ngena kwifemeli zabo baluselungileyo. Sithetha uxolo Thixo olungileyo, sithetha uxolo kumakhaya wabo Thixo olungileyo. Bambathise Thixo olungileyo ngengubo yothando. Gqibeza intlawulo bazahlukane Thixo olungileyo babophe. Ngena Thixo olungileyo, ngena sonini nanini, ngena Thixo olungileyo esibhedlele. Abangafikanga Thixo olungileyo babalele ngandletyana ngalo mzuzu, bafikele Thixo olungileyo, bafikele samandla, bakhanyisele mthetheleli. Ngena ezibelekweni zabo Thixo olungileyo, ngena emitshatweni yabo Thixo olungileyo. Layita isibane Thixo olungileyo, layita sonini nanini kwabangena themba, layita Thixo olungileyo kwintandane, layita Thixo olungileyo bangena abazali. Ngenelela Thixo wangumzali kuba Thixo olungileyo, ibangumzali baxoke Thixo namandla. Siyayikleyima Thixo olungileyo, siyakleyima, siyayikleyima mthetheleli, siyakleyima Thixo olungileyo imphiliso. Siyayikleyima Thixo olungileyo phezu kweentloko zabo mthetheleli. Thina Jehova ezwi lakho kodwa cela kuba kaseyi kuthandiso mthetheleli. Ingakonde izibhenqa kuwe ke Thixo namandla, ingakonde izibhenqa mthetheleli. Ndithi ndakubajonga Thixo namandla ndizidele, ndibonakalisele ke Thixo olungileyo, bonakalisa ubungamngamsha bakho Thixo namandla ngalo mzuzu. Ndibiza indlondlo ezikhethileyo Thixo namandla, ndibiza indlondlo, ndibiza indlondlo, ndibiza umoya wokuphila, ndibiza umoya, ndibiza umoya wokuphila kanye ngeli xesha, ndibiza umoya, ndibiza umoya, ndibiza umoya, ndibiza umoya sonini nanini, ndibiza umoya wamanyenge ngeli xesha. Phangamanini namathambo amhlophe, phangamanini namathambo alulukuthula, phangamani sikhethelele le ndlela, phangamani keni nabantu abakhulu. Sinimema kanye ngeli xesha kwabafuna imisebenzi Thixo olungileyo, bakhanyisele mthetheleli. Khawula amatyethanga bekuweyo endleleni yabo, khawula, khawula, khawula sonini nanini, khawula mthetheleli, khawula. Phangisa umoya bekuweyo endleleni yabo, sumqaba sendleleni yabo, bakubonakala kukhanya Thixo olungileyo. Bakubonakala kukhanya mthetheleli. Ndibagana ngenelela ngenyaniso Thixo olungileyo, ndiyakucenga mthetheleli. Khusela ingulo yam Thixo olungileyo, khusela abantwana babo ndinike bona, bakhusele Thixo olungileyo, bakhanyisele, bakhanyisele sonini nanini. Uvule imehlo labo lawomoya, banike ubulumko, banike ukuhlambuluka. Ndiyaboneke maluselungileyo abantwana bengulo mthetheleli abasindekayo, ndiyabayeleza baphakamise, baphakamise moya ngcwele, phakamisa igolide nesiliva labayinikiweyo mthetheleli. Khanyisa indlela yabo mthetheleli. Ndiyathandaza Thixo olungileyo, ndiyathandaza sonini nanini. Ndiyabulela Thixo olungileyo, ndiyabulela, ndiyabulela, ndiyabulela impiliso, ndiyabulela, ndiyabulela samandla,
sibulela sonini nanini, sibulela healing sikolungileyo, sibulela kumanyange, sibulela kwindlondlo,